pour ça que je suis venu. Je l'approche lentement, comme un chevreuil que je m'apprêterais à abattre. C'est idiot, mais je ne peux pas m'en empêcher. Certaines choses sont sacrées, gravées il y a plus de 100 ans. Les noms sur le tronc démarrent haut, effacés mais encore lisibles. Franklin plus Marie-Hélène, Joshua plus Abigail, David plus Sarah. Je passe les doigts de haut en bas sur l'écorce, sur les noms. Il y en a plus de 30. Les grands amours de la famille McKenna, de la ruée vers l'or jusqu'à nos jours. Il y a eu un temps où je rêvais d'y graver mon nom, moi aussi. Mais j'essaie de ne plus penser à Will. Penser à lui me fait redescendre le chemin incertain qui ne peut jamais mener qu'à nous. Or il n'y a pas de nous, plus maintenant. Pour l'instant, j'ai d'autres priorités. Le grand jour est arrivé. Il n'y a plus de temps à perdre. Je suis du doigt les derniers noms gravés sur l'arbre. Ils sont tellement bas que je dois m'accroupir pour les atteindre. Duke plus Jenny. J'appuie la main contre le nom de maman et je ferme les yeux. Je baisse la tête et presse le front contre l'écorce râpeuse. Je respire l'odeur de sève des pins à côté et Buzzy s'ébroue dans les fourrés en quête d'écureuils. Je pense à maman, à ce dont je me souviens d'elle. Des éclairs de robe colorée de Santiago, des bijoux volumineux argent et turquoise, le discret parfum de lys qui flottait autour d'elle. Son amour de la forêt et les petits trésors qu'elle récoltait ici. Une brindille tordue ressemblant à un point d'interrogation, une mousse en forme de cœur sur une pierre, son sourire, sa manière de me prendre dans ses bras et de me soulever de terre. Avant, je me demandais ce qui se serait passé si elle avait survécu. Mais plus je vieillis, plus c'est difficile. Ma vie est ce qu'elle est. Mon destin est écrit depuis le jour de sa mort, et il est temps de le reprendre en main. Je suis désolé, je murmure à leur nom, à la promesse qu'ils se sont faite l'un à l'autre, à elle, morte à cause de cette promesse, peut-être même un peu à Duke, parce qu'il l'aimait trop pour renoncer à elle, et c'est une réaction que je comprends mieux que la plupart des gens. Les McKenna aiment fort, ils aiment vite, et ils n'aiment qu'une fois. Je m'éclaircis la gorge et je me lève, parce que pleurer ne sert plus à rien. Le grand jour est venu, c'est le seul moyen, moi Harley. J'ai 8 ans quand maman meurt sous mes yeux. Elle est nerveuse depuis le petit déjeuner. Elle n'a pas fini de manger ses pancakes, qu'elle s'éclipse dans le salon avec le téléphone et me laisse seule avec le sirop, dans lequel je me débrouille pour tremper ma tresse. Je fais de mon mieux pour me nettoyer quand la voix de maman s'élève à côté. Will, non, écoute-moi, je viens tout de suite. Ne t'en fais pas. 40 minutes, ok, j'arrive. N'aie pas peur, mon chéri. Ne laisse pas entrer Karl. Empêche ta maman, ta mère d'ouvrir la porte. J'arrive tout de suite, c'est promis. Mes cheveux sont collés sur ma chemise quand maman revient. Harley soupire-t-elle, et elle m'essuie avec une serviette en papier. Habille-toi en vitesse, on va en ville. Mais on n'est pas mercredi. Le mercredi, tonton Jake nous emmène faire les courses dans son pick-up, et je m'assois entre eux sur la banquette. Maman aime bien chanter en écoutant la radio sur la voix des femmes qui parlent de la mine et des cœurs brisés, et des hommes dont la voix grave me rappelle celle de papa. Je sais ma puce, fais ce que je dis. Elle m'attend à la porte quand je redescends en jean et en bottes. Elle prend le chapeau de cow-boy rose et noir que tonton Jake m'a acheté à la foire et me le colle sur la tête. Elle laisse sa main sur mon épaule une fois que nous nous sommes montés dans la cheville et ne la retire pas jusqu'à ce que nous soyons arrivés en ville. Elle n'allume pas la radio
prononcer ces mots que ça se produit, un rugissement incroyablement fort qui ne ressemble à rien que j'ai déjà entendu, un claquement, un bruit de fer qui se pulvérise et une explosion tout à la fois. Je hurle et plaque mes mains sur mes oreilles, et soudain